Bo ta korekto, nos a bai djamars, nos a bai ku un delegashon di AFBW pa hiba un kombersashon. E kombersashon aki bo bista tin tres tim na mesa. Den e kaso aki bo ta tin AFBW, bo ta tin gerente di Selibon i bo ta tin e tres diputadonan. No tabata BC kompleto, pasobra manera nos tur sa, gezaghebber ta pafó di Boneiru. Nos a bai i nos a papia ku e tres diputadonan aki. E ta un kombersashon kaminda ku sindikato a duna su punto di bista i bo ta tin gerente tambe di Selibon ku a duna nan punto di bista i diputadonan kier a tende di ambos partido ki ta e situashon, kon nos ta na mesa, kiko ta e dolónan, kiko nos ta leu fo'i otro na mesa. Anto aki nan kada partido a duna nan presentashon na e tres diputadonan i pa asina nos por reuní na mesa i sigui ku e parti di e negosiashon ku ta andando pa un CAO nobo pa trahadónan di Selibon. Mi sa ku talbes no por bai den muchu detaye, sin duna muchu informashon, pero práktikamente pa loke ta CAO, ta riba un punto nos por komprondé ku ta mas o ménos pegá? Di e CAO ku nos ta na mesa awor aki, ta un punto bèrdat, manera bisi ku nos kier a amplia riba dje i den presensia di diputadonan, diputadonan tabata ke mas informashon riba e punto aki i t'esei nos a hasi tambe. Nan ta dispuesto pa kontribuí pa yega na final pa e punto aki? Well, di parti tur tres partido, mi ta kere i sigur komo diputado BC ta e doño mayoritario tambe, kual Selibon ta kai bou dje. Anto mi ta kere tur tres partido ta na mesa pa yega na un solushon, paso tur tres partido ta mira benefisio di e trahadónan i benefisio di Boneiru. Ta nifiká ku manera nos tur sa, un Boneiru mester ta limpi pa nos turistanan. Ke men di tur tres partido ta na mesa pa yega na un solushon pa mas pronto ku posibel nos por firma e CAO aki.